Gabe masalah horas ti hamura jani hula-hulai marga siahan. Ima tutu. Raja nami kuboto hamido di haroro nami na nama dapat tok kamu ima marhitehon. Nama dalo pasu-pasu pardonga saripeo mana dohok boru muna. Laos di bagasa tikiom mana yang pasato na dakuk kami tu hamuna. Marhiti raja nami raja hula-hula. Ada taido na hula-hok kami. Molo pe hami patujolohon nalau buat tuan ikodang. Las marohamuna. Asa dohonon nami matu hamuna sa pasiat tamu mahami. Raja ni parken lengom muna permisi siak kamuna. Molo tuk songon dia pe. Debatiar nami nalau permisi siak kamu sabuyu pakai hami. Bogu ni alamat tahun. Palas marohamu song ni bapak dohan nami. Gabe jala horas. Mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema nang dihita. Di partikian naulion, di naung ojak pasu-pasu hot ripet tu yang nak kota mau lihat tema di tuhata, agiak mak. Dia kaparhitian ni tangiang rumah tangga na huli mai di juluta nang di julun itu hatta. Marhiti honi mak di naroha muna pasahaton, napuran maniar, napuran mau liate. Mangido hamu tutu, ala di puguni alaman nami mak, bulahan namak. Marpangiduak kamu asa jumolo hamuna raja ni pamurun nami mabuat tua ni akapar saulian marhite akasi ribur-ribur hami pe di hamuliati hok kami mai asa tung tiarma akadala si dalanata tiarma nang ari sadarion si ulah honot tape di nama muhai sahat tu nama nuktuli jumpang ma dame dohot las ni roha hoppe partikian hoppe hu pasahat tami matu hamu raja ni pamurun nami asa ulahok kamu ma ulaumu. Songoni mapat doa syak kami mardongan mauliate. Sudut kami. Ala nunga di pasahat dihitak kana marang jauh napa uluhon ulau tahun dihamu pramusik nami. Ala nunga reta hami di sopo para niop nami. Lumo mima punguan nias nadong di son. Hami nang mangulat si ulaun nami. Di pogun alaman ni hula-hula nami on. Asa mangido mahami tu hamuna para musik nami. Alu-alu hodda mama tu amat tade bata. Nunga dia alu-alu hodda mang tu amat tade berdua de bata. Ati dia nong pangalakkan nami na hurang lobi. Asa dimaklumi akan nama tua. Nal hurabot kami na di dua tahun. Alu-alu drama ma tu amat taraja inata sorry para na hurabot kami na di 2 tahun. Mau lihat tema di hamuna para musik nami. Nunga di pasar tamuna salhu na pagiduan nami. Ope kamu ma di hami. Godang mula-mula padomu ma tu godang sobai. Gabe masalah horas nungal di bedamang di hami kodang mula-mula di padu munamang tu kodang sobai. Ope asa mangido mahami totok tu hamuna para musik nami. Asa dia gabe dia horas hami seluhuna bedamang di hami kodang dia ti.
nami, na baru nami, boto nami. Anong ule kami partikia tuamuna. Jadi songanima, asa masih aturak kita, ala dison nama partikia dihita lama dapoton, yang nak koton. Di nama jalo pasu-pasu, pardonga saripio, satu atalaus dison, pasahatun ada dagok, tula-ulata marga, siahan. Opeta paturu ma di solas ni rohata, songon na mangurupi anak kotor. Nanggo pala martu balistip. Molo subuhi sahat sude do aka salon. Jadi di hamuna di parmusi nami. Naing dapat tonon nami ma anak doh parumain nami. Marhite silas ni roha. Asa bedamang madihami. Godang sabi-sabi godang marmemeng. Dorang to tasi puli ulauta dia muakai botoku amang boru na boru asalas rohamuna ati boha ay ngatabba hula mison asa marjodi kamu padohamuna ngatabba botom di hutaon molo neng jodi kamu arong ko betiki. Cing, wang. Jadi tutu itu. Nian godang doison hita kinopar nai marata. Jadi wama situasi nama dopokan karena musi alani tahun baru. Jadi las rohanami tabah pe kai boto nami so. Mulai sadarion ba sama tutu hamu ima kinopar nai marata. Oke, koida. Las rohanami dah. Jadi waduh manang songo dia penakin
semua teh. Macalo. Ay duma kodang na asa manotor hamu. Ano Gudang perintah? metik ki gudang. Rido. Ikon halas sono kodoro hula-hula di batu hutan iba. Alana. Lasro nami. Ba. Baik kamu masuk godang tu si asa mana terjadi. Nami do ede namion.
Ada kopi si dohonom muna baru. Ada kopi si dohonom muna na baru. Ada kopi si dohonom muna. Jadi mulai ate makka ito na baruku. Atak ko nakaningani nga tubu ibotom muse dison. Itom magodang. Totong di paturi botok kudo silas ni roham naung roy botomon tutano sinapangon. Marhitei ibek kamudo silas ni rohamuna lamar dapoton di botomon. Ami mangidoh jak kula hula manggia maritangi otu pangidoan nami. Tugada nama pacarya rodi hamuna tutuluan arion. Gabi mahamu saluhu na lumobi makajak kapoparamu. Dos rohamuna sikat jangumur hamuna saluhuna. Susong nipe padohan nami ula-ula muna tuamu. Mau lihat gorang malas maroh mulai tema. Jadi songon nima buhadi hita. Gitu. Jadi songon nima ala dos roha ala hatok don nong anon uloton narohanami baromahami manabi-nabi hamunak karajan emang boru nami lain nami na poru nami di hamuna permusikan ala huda potok kami ma raja ni perkelengon nami di bagas atikion beda mangjo godang sabi-sabi. sabi-sabi pasat tabi tuamu na sa sikyon, las marohamuna sa luhuna na boru nami amang boru nami, iboto nami na nga kaboru nami sa luhuna song nima asat nyata nami. Jadi ope alanu nga sikot dihita, naroha madok kata mahita tubo na suhut, koma madok kata tabu. Auma? Jadi songonodo di hamuangki kumargawaruhu narosiatano Gunung Sitoli. Dung sahat tamuna di son nyodoi botokone parjolo sian ujung batu. Di hati dakon molo di Gunung Sitoli turut tutano si Bolga na marga basaribu hamu. Suang songni ibana ido di hatamu. Jadi molo nagabi mereka pasaribu doha mudison totu sada mau pungta guru tatia bulan nai marata ma alai molo pedi ber kamuna nungai songni hamina dison nani dapok muditano sinapangon buah benon adong duriat sada di gijang ati buah merebu sotung gabi alak padidi tarhilala na tar songni don nungai ni banda nak torok pami sabutulla torok doha mi dison akka bangmu nani dapok muditano sinapangon torok do alaya la di partikiam mamabain. So tu ngarong si panarita diamu.
Na maruru tu si nakiro do hami madapat tok kamu lumo bima hopuang do paromai. Marhite memenami. Memenami. Pamatang nami ma namar memehamu alai pagiduan nami mau tutuhan. Tuhan ima nama meme tordimuna. Molutung oti sosadia pe. Nakin humemehok kami tuhamuna si balas rohai. Las marohamuna hidup na boy hupatu pahami. Nalau madapat tok kamuna di ulau tadi bagasati kion. Nalau pasahaton ada nagok kita tu hula-hulat tamarga siahan. Asa dohonon nami masonan idok ni nama tua. Si titik masih kopa kulang-kulang parona. Otik sosadia na hupasahat kami memenami tuhamuna. Saya ditabai di batama di hamuna totong pasu-pasuna. Dos marohata boha. Taujungi maulot tahun. Atik boharong si dohonom mura ba. Ala hodo suhut. Adong si dohonom mutu amin aison. Ido. Jadi ala nung ada suruhatta. Asaboy taudu ti ulota. Di hamu permusi nami. Asa binaim main na musik tinahuma mual tio binatu panuhata pangengjan di boras. Baik damang di hami si tio. Padomu tu asahata dohonon nami atong tolu hali horas. Guru nami apalah 2 tulu halak majalo perbue di sana no. Majalo perbue. Apalah 2 tulu halak buat tamu karung. Karung. Jadi di hamuna hula-hula nami. Silalahi suang soni nang haloho. Anong du sipul uduran ni rombongan ni raja ni hula-hula isiahan. Laus udur mahamu anong raja ni hula-hula. Song ni mapai doan nami anong. Dihita hasuhuton namar dongat tubuh namar hamaranggi sahat tubuh ruberi bebere. Suak songoni siap persadaan nyoput tua semanibil. Lumo bima di raja ni tulang nami purba. Tulang nami simamora bona tulak simamora bona niari simamora. Sahat tua kahula-hula pangalapat dihami. Rajai Siregar, Rajai Huta Barat, Rajai Siaturi, sahat tua kahula-hula namar hamaranggi, Rajai Sihobing, Rajai Sidaga, Rajai Siregar, asaruk masuk mahita raja nitulang. Asa bedamang diami alang maudo hami ma raja ni hula-hula nami sian. Diamuna raja ni hula-hula nami sian. Raja di hula-hula nami sian. Pertikiadon hudoai mamura sokni ma padon nami. Gabi jala horas.
Ope di hamuna raja ni hula-hula nami. Roma haminyan lawan dapotok kamu marhite sopa nami. Kasong ni mapangidon nami tu hamuna satu hamuna bari samuna. Mauliate adorak so borhat dope hamuna mang buru samar si padusat tahi majo hami. Gabe. Songono padohan ni raja ni pamuruota marga baruhu. Di pangidohon na sida lumawi di tulang nami hula-hula nami. Syok songoni manang dihitak kana marhamarang kisah tu boru bere. Di pangidohon na sida rona sida. Laho manobahita. Patuduhon akasilas ni rohana. Bohahita hupangidohami suara siak hula-hula nami. Maulohami ngados rohanami. Hajari songoniro. Senhami tulang muna marga purba. Boloi di ulah kamu iro tong uluhon nami. Songon dia degat tu muna degat pereki. Unga song lima. Tulak si mamora. Gabi ma tulak. Suak songoni hita namar dongat tubuh namar hamarang kisah tuburu. Dos marah rohatate. Akan nauli masudi. Nunga sada rohanami. Odon nong ijolo kuangda. Apa di jolon manguluhok kamu nong alektor mangiudo kamu aminida. Ibe samura. Ibe mangiudera. Dihamu permusik nami. Ala nunga masih pada sata. Dapat jolo sautik sa. Dapat jolo asawai. Go raja ni hula-hula nami saluhuna. Naing Roma kami mendapatkan nasi dan marite sopan nami. Baik damang dihami godang sopai.
Hula-hula nami silalahi narosia 1000 dolok do nasihat supul. Tuk soni pe di haroro nami madapoto kamu na marhiti sopan di tangan nami raja nami. Ola Bang. Ola tangan marsoba do udu do si majujung. Dan nama hula utoi sami raja ni hula-hula. Molo pe diberi kamu hami nama kulit. Anggi ama ditangi utu apa gidu amuna lumobi pagi du atas alu na tuga dana mana hinuli tujuan narion. Atau ngata horon nami masawun padoni nama tuh. Si titik masih kopa kulang-kulang pangarahuna. Otik so sadia dalam ni sopan nami marado pokamuna saluhuna hula-hula nami. Amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Matutu. Saat patikiaro ko patatami matuhamuna mau lihat. Gawe yang baru. Jadi perjolo dia mulai tokai matutu di urjuni ramuna raja yang baru dingok di hata nang dia kapoda rohamu lau marsoba 10 jari-jari hut 10 sere si majujung alai dang puluh tutu rohamuna raja yang baru holan tangan marsoba dewek kamu tutu huhut jari nami mar bunga-bunga daun nami song hata ni upas nama dokon binuat tiba binatu salean horas mahami raja ni hula-hula muna nama jalo marlipa gadama di hamu nama ngalian Matutu. Suang soni ma raja yang baru. Siak kami raja ni hula-hula muna saluna. Namang hiu matulang nami saluna sator satu gijang. Neng Roma kami musenang marmeme. Iboto nami nang lain nami. Jakub kamu ma ang baru hu mardongan las ni roha. Gabe jala horas. Tudulu mahamuna. Gabe ma pinasa partikian atau amun. Jadi dihita uduran ni hula-hula nang saluna tulang nami. Ala neng marmeme nama ita tu boru dot lain nami on asa makaradi mita. Soni ma amang pada nami. Ala neng marmeme nama ami ti boto nami nang lain nami. Baik kamu majau godang sapur marmeme.
Sobo ite awi nang tudorok tutorua Mana dulu ingol-ngol Naboy parpolaria Alay sude naging terjadi hahura Anak koki doa marga dia
hami raja ni hula-hula muna. Tung nasoni pendaboy terpatu. Olo hubasa betokin nai. Iya. Olo maksud tu kan hubasa betokin nai yang buru. Arong dong sitiki. Iya. Las marwani badamu las marwani bertudum muna. Sonari peri pasatay matikot tu boru. Takkan berpariban. Ate boar berong akam satu selas ngerohana. Berarti kenoni ulah kami tu. Jadi itu surat tak? Mulai tema di Tuhatta, mulai tema dihita salhuna di pesta las nirhatta di bagas satikyon, nama jalo pasu-pasu ang gini benda sebagai jorin Tuhatta. Imam hite-hite membuka rumah tangganya baru nasida. Akadihamuna marga Pasaribu. Jumboloma dipanggil rohanami. Mulai tegurang di hamu ala sadah kami hamu narong di tempat jempol. Gabe tulang. Ima tabbari kamunaki anak komuna. Masalah situ tu maroh Tuhatta rona betongot kita sadiri. Alai di betongot Tuhatta noai. Kita martodong do hula-hula nami hula-hula ta mereka jahan. Totongot tabangi do gugu Tuhani asa Tuhani nama ada nak kapas-pasu. Lumowi mari yang kini bena yang majal pasu-pasu parong kasari pia sebagai sinau Tuhatta. Kalau nak dorong nabi, dos roha, nabora nama muka rumah tangga, kurang ke sepikiran, alai kalau tetap bersatu, di jalan Tuhan berdoa pasti, lalu Tuhan masudi nasib kapan roham. Jangan kena kabar bambu, roham ini ay, song nanai, anu bakko si subangun nami Tuhan, angkia matong, bolo tu tusira apa patong giom madiamu, bolo tu tugula, bolo tu tusira apa pasti pemadiamu. Bolo tugula pedong patong gihom may dia mo paspasun dinata. Nang sudah ina pulong na peso sakop balia, nang sudah ina patupan namin, nang si patupan no sudah dia. Asura madalo, so ni man namin. San hami salu akamay amang baru paribam sudah patay makolong. Mula tema, so ni mahatar kami. Gabe tulang. Bahay mazamang parmosin namin kodang nga. Si kirang-kirang ngay. Goya. Gadis Melayu dengan tortor batak, si boru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, badan budak bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor batak, si boru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, badan budak bergoyang-goyang.
padamu kasih jauh dari naik. Rindukah hatiku pada dirimu yang kini jauh dari sisimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kekasih hati jauh di sana, sayang disayang di bulan seberang. Kekasih hati jauh di sana. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rindukah hatimu pada dirimu yang kini jauh dari sisimu. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Sayang disayang di pulau seberang. Kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang. Kekasih hati jauh di sana. Horasan uwe sarihona ala siraya kedumbang siraya kedumbang siraya kedumbang nan sarge ala siraya kedumbang siraya kedumbang siraya kedumbang nan sarge. Horas Mulia tema di Tuhan, mulia di hita saluna. Raja nami, raja ni hula-hula nami. Rona kering parho bastuau saya digui dau. Paleling joti na ilinna. Jadi jalan di gue aka paribak kodau. Baik, pagi dojo asamari besita do pengantin dinna. Jadi palos samu majo ami raja ni hula-hula asamari bas do pengantin. Gawe amang nama lo nami. Ada dia Bapak ini King. Anak Medan do. Anak Medan. Oh, si birong-birong. Botar do laki na dua. Oh, si birong-birong ina. Ah. Maju. Maju.
Bapak Inang kenana poso pasada hita mauruta pasada hita mariata eta bergoyang rapot parkibo kota mari bergoyang bersama musik kota ulang dongeng kita nama kusok diuri yang mahita happy raga pada kita suntuk di pikiran tadi pun kita runtuh di pikiran era bergoyang rapon parti bogota hari bergoyang bersama musik kota Pikul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan Tangan tiada bergoyang sampai asik memang asik sambil bergoyang itu Si birong-birong nang kenabirong namao rapo Si birong-birong nang kenabirong namao rapo Sudah dong Betty. Lau doang hasian tu siatar doang narkoroye Lau doang hasian tu siatar doang narkoroye Si birong-birong nang kenabirong namao rapo Si birong-birong nang kenabirong namao rapo Si daliam nudola homar poroye asa pajupang bohot tibor jawa Si daliam nudola homar poroye asa pajupang bohot tibor jawa Saorari tanpa sadar maruat pala kunte oh di ladang mau tulang botua Saorari tanpa sadar maruat pala kunte oh di ladang mau tulang botua Saling kalian SP Dosi Waruhu. Tengoklah betapa gembiranya kami, abang-abangmu, Bapak Uda, Namboru, segalanya, semua bergembira. Karena kedatangan kalian berdua menerima pemberkatan nikah. Jadi tambah bilang-bilangan nih mertua kita di Sinampang ini. Tung songonipe, anggi,
Nabui tarpoto pahami akaparibamu inanguda naboru dok sude akala lana asing balas marohamuna teh. Tangyang mahita asa dari Tuhan dihita rejeki secukupna teh. Jadi songan ima raja ni hula-hula tung peso sude hamu boy husoba pahami marhite las ni rohanami ba las marohamuna raja ni hula-hula. Pasatami partekenaon di hamu hula-hula nami. Jadi ngato pusbiate. Isong ni marajan yang baru, mula siya kami uduran na hula-hula dot, boro bere be, nunga si kope, parti kenope, basta time ito ang baru. Gabi madalah horas di hamuna raja ni hula-hula namin sa luhuna. Tuang song ni ma nang akarupongan. Di baga sa tikyon hubere kami dori, tani rohamuna sa luhuna. Madapotok kami perkeling muna. Marhiteho anak nami rapdoho parumain nami. Ima dinapasahaton. Akasilas ni rohamuna marhitehata na marmeme hamuna. Tu anak doho tu parumain nami. Anggia may hupake kami meme na pinapasahap mo na eh. Naboy pakan nami tutulan ni Arion. Yaka. Ngolu si kanu pari doho akka. Mabasilas ni roha di hami parkelengom muna sa luhuna. Hami petong raja di parkelengom muna mangidoho tu amat na martua di bata. Di saluhuna silas ni roha muna na pesarahap muna eh. Tu anak doho parumain nami. Sayang gia ma. Ditangi ho Tuhan ta pangidohan nami. Diliam ma di hamuna marlipa gadar akatiur di pasarian. Matutong baru. Asa dohonon nami masongan ni doh ni nama tua. Persaudihon pad doham munai. Doho sindialong munai tu ya rakon nami saluhuna. Asa bako doin na hape na marhal tu dolo dulu na punarobian. Horas mana nami doho parumain nama jalo. Tu horas na mahamuna hula-hula nami na mangalian. Matutu. Ope hataon hupasatami bapartikian tu hamuna hamuna ma na mangutungi ulau tasong ni pangiduan nami. Irang baru dos rata. Amang pati nami. Marain na tio dulu nai panatawa tu 3 ras. Badang magodang si tio las baru matu hasatan asari dokal tu luhali hata horas. Lele kita mangolu sa isahan na tubar horasan da horasa tula horasa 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 tutu horas. Jadi ala naung sipul marsi ribur-ribur tikyon ngajuk pawe laho marsi panganon asaho pasatame mak tu nama Tuhan ni huta. Oni ma di hamuna raja di pinarhula nami si hado rombongan. Di baga sa tikyo parsaurata. Ima di namang ula-ula ada nagok kami maradupok kamuna. Nakit di namang udurhok kita anak do parumain nami. Di baga joron itu hatta ima jolo pasu-pasu pardongas saripeon sian naposona. Marahite ido parsaurata di baga sa tikyo nuwag kami di soni dalas. Dohoju namar saudara. Raja nami raja ni hula-hula alas marohamuna majalo. Nahu patu pahamion na laut si panganom muna. Asa anggia to si panganom gabi si panganom koras. Gabi hai pason ni pamatang di hamuna sa luhuna raja ni hula-hula nami. Atong dohonon nami masongon ni nama tua. Si titi masih gopa gulang-gulang pangarahuna. Tuk songonop pena. Si panganon na pasatami tu hamuna pagori ni si panganon. Amat taribat ama namang gosi pasu-pasuna. Matutu. Jalak kita. Tatalang mata talang. Idea. Idea lupa di Bungay, muka maso. bungay. Bungay unang ipol latihamu. Jadi songonima dihamu lihat tema itu hatta. Napa ujakon Tu pasipasona baga sinyo purinao, tu jamu dia purinao, baka mo di jedani. buru dohot helaname lasitutu rohaname. Tang yang nami tutu anggia matu joloson di jolo hamusia duon di pudi sipai maon di tonga-tonga soharung guot. Tu sa baka mo Dia kaperhatian nilas di rohanami di son idah las asalas matong rohamuna mangat tosa uli nang partot jomona aku ne deke sahat deke tio asatung sahat seluhuna akan nabi So, Dina, nasikan so. rohat lumo bima diburu do helaname Ibayar sama tu asa baga.
Horbo nani guluan, nani tugu tu japalan, cupang atong nani luluan dapat nani jalahan. Iya, Aku Matutu. tuk songonope. Na bo itu papar sauli honop muna. Las marohamu ati akamang boru na boru. Asa titin nani topa mahodong palu-paluna. Tuk songonope. Na bo itu papar sauli honop muna. Asi rohani itu hata. Ditabai di hita gudang pasu-pasu. Iya, Matutu. Jalak kita mak. Jadi nama panoropina. Asa adong sagi honop muna. Tempat apa sah tutu hatta perdengga basa. Isang kasih kopi, Atau asal bisa dina. tom madongani jalan na mangaramoti hita di hari nauli di arne dengan apal di tikyon. Di bona ni tahun. Nai baru ni mata 2020. Oh, dapat Di itu. bagasan hai pasok jalan marlas ni roha hita. Ima di nama jalo pamasu-masu pardonga sari peo kobere. Siap bagazoro itu hatta marhiti na posonai. Alani ipos rohanam di tangyang nami. Rumah tangga yang berbahagia nama nasi roha tujulon ni aron di pasu-pasu Tuhan. Marhiti honi hubuk kami selas ni roha nami. Nagabe palas ni roha palas to roha muna dohot pamatang muna tujulon ni aron. Idahan nalas nama risihon deke tio deke sahat. Asang gia sahat nauli sahat na dengan tiumuan nalawin umum muna tujulon ni aron pasu-pasu ni amatan na bertua debata. Alani las maroha muna marhiti deke na hupasat tami di tangyang nami di pasau Tuhan. Marhiteri nang fasatami deke di partikinon hasta tung las rohamuna Maria nang partodio muna sidi timba sigo pahudong berles ni rumah molotong sono pinabo itar pasatami amat tadi batama mangguhi pasu-pasuna matutu tajarang Ala nunga si kop di baibe si panganon badalam baik kau. Oma deke sahur deke mok bere ase sahur ma per rumah tangga muna sehat di pasu-pasu Tuhan. Sangoni ma nabuhi pasat tami uliate. Tadi baga-baga kamu tadi, baik kamu ai kau. Jadi paima sebagai jagali. wisude di lepas ni. Dekat-dekat. Pak Cisi. Tu pariban. Bari terus apa sana Pak? Iwo totta. Pariban ini dia Siuta Barat, Cibong Mandalu. Jalo kami. Oleh kami tiki. Tidak ini pada tanam kabudi diri binang diri kau rohani nang rohako masih acua calama si maholonga hola koro di rohaku hola koro di ngoluku oh itu Renova rahasia Renova dana lagu Renova
tua jalamar siha holongan Hola kono di roha horas Menjadi Ah. rumah tangga yang bahagia. Ala udah di para cepat makok ke warung dililit tempar andornya dan Gimana tuh juga udah. Namboru dan Amangboru kami Ma. semakin sehat dan juga keluarga Udah, Waruhu juga semakin Tuhan Iya. berkati ya. Jadi ada sosial kita ya, biarlah jangan dilihat isinya, tapi biarlah Tuhan menambah berkat melalui yang sedikit ini menjadi yang lebih banyak lagi. Amin. Nah ya itu sajalah ya. Jadi untuk kami sebelum dia Sedang nomor 7. Satukanlah hati kami ku memuji dan menyembah Oh Yesus Tuhan Sang Rajaku Doakanlah kali kasih di antara kami semua Oh Yesus Tuhan Sang Rajaku Horas Horasma di Hamuna Rajani Tutur Manang Raja Parhudul Nami Mauliatema di Tuhata Mauliatema nang dihita Namang aliho totong akal silas neroha dihita Pazupang mahita tutu namar liga tutur Marhiti honulau silas neroha di bagasan ari nauli di bulan nadeng kanon Hamima Raja di Jolo Mangihu Mahamo Raja Sian Pudi Imam Marhitehon di naung ojak pasu-pasu hok ripe di Borunami di Boruta di Beremi Nagabe Helanami mulai ari nauli di bulan nadeng kanon sisada anak mahita sisada buru sisada uli sisada lasne roha Marhitehoni ma di haroronami romat dapotok kamuna dihita namar liga tutur manang Raja Parhudul lami Dungatung macai godang taruli hami dinama jalo marsaulihon sinamok ni burutai alai ingot do hami di aka adat jala ingot do nang di akapu dan yoputta si julu tubuh molo masaka ulaun parsaulias songonon na ikon marsi pajagara dohot Rajani Parhudul manang di Kuarima titin maharakut Rajani Parhudul Rajani Anggidoli marhitihoni ma di naung lasrohanami majalo sinamot ni borutai uli otik sosadia pajagaron nami maho Rajani Anggidoli tuk songot dia piharwana las maroham alai martangyang maho anggiat 17 di iana kota gawe si buah beritaon si buah las neroha di tengah-tengah ni keluarga talumu bima nang di julun itu hatta mapanjagar dihita aka si las neroha ope Anggidoli uliotik jalo maon mardongan las neroha adong padohan ni nama tua bulung si martapuk tu bulung si marnasuna jalo maon titi marakupon laos guhima dohot hata pasu-pasuna siduk pertimahami masahib Kami matudu adul nami. jalo hamu pak olo anepe ya Jadi ada orang sebalo siami adul nami. Nang jawat. Dongat. gabe ma tapake matiki Mau lihat ma dihamu adul nami. Dani dinai pasangap pamu hami. Oh, tulang ni bere nami margahalawa. Gibe margahalawa hami. Tapi yang hami
sa ulau do anggo hutan hami dohot marga silalahi. Gabi tutu. Jadi iba di parromunai ahaduli nami mauliate matutu ipasang apa mudo hami marhite napas haton turni beruta tuhami. Jadi mauliate ma saya anggo songona idok kamu nekin anggo hami jol hami mayu tuk sangoni pe anggo tikian non adong pe ulaun ni akabire namion sangoni matong sebalik nama. Ima tutu. Jadi tuhamu pe amang buru nami si baru manang si pasar ribu. Jadi mau lihat mah tutu ngai pasang apa mu hami tulang ni bereon. Jadi saya sehat mai tai ipa supasu Tuhan kita. Songon itu bere nami. Ngo atung na buru hayat pe na yalok pamu tetap dotong buru halawa. Ima tutu. Jadi mulai sadarion buru nami ma ijolo nami ma buru halawa do inhang buru agebe buru syahaan alai di jolo ni hahadoli nami isi mahamu buru syahaan alai etung idia pe mu Jepang marga halawa alai marbapa mahamu danang sangoni ma naboy upasat tuhamuna ang upas ado hurang doa nakpalahuan. Mau lihat amang nama lo nami asa marsisa langak kami pahopar musik natusi. Sabi malam, amang raja ulung, setabi mainam, inang sori barang, setabi dinamura, otang otang sahuta, aku jauh, biarlah kami Kau berbehan, dohon berborot, dapat kamu tulang di pangolium, nalaho pasahan. Jadi jebolo hita medok mulat itu Tuhan ala totong do hita di bagas sakai pasut di tikyon merbot cerma tutu ima dia majazul pasu perbagasun ima boru nami paru memuna anak muna gabi hilan nami alani masalah rohanami dotir ari di bagasa sederio alani tetong dosen asni rohani Tuhan tuk pesong ni haronami di bagasa ko pasahaton ulus tuhamuna unang berek kamu nilini uluson ang giat ma asni rohani Tuhani saya ditabay ma di hamuna bacag ni umur di liam madus ni roha somani roni roy agi munong manang yanak ko munong alani pos doro hakku na so manarita anggiku di bagasan manang berekku anggiat ma asiro ni Tuhani jadi tabay madita dus ni roha songon nedok na tua asa balik tapagabi tumubdal ho sitaruan arita na marululula budo ko gabi ala totong do hita masih Paulo. Iya itu. Song ni pehata nami las marohani badan las rohani tot dimuna sedok boti mahami. Amang nama lo nami. Disuruh ngajong jok kami pas hatun ulus pas sabu atau pas tami jauh tulai nami. Baik masuk nau bar.
Ulos pasamoto, ulos nauli si gacang rapugo. Pasahato kumatuho lae silai sapun, pasahato kumatuho itong pinaribo. Mangiro atu Tuhan, harhite-hite ulos pasamoto. Angkiat mai pasti bacana horas-horas, jangan penggeng saur madua hitabe. Anak lino ngagabe helaku, boru kino ngagabe paru mainku. Persia juang kita diat kada hurang, pature hita diat kada hurang rendah. Tapasi di mapar sarisia, tahulah maholong nasia Tuhan. Darahut maholong nasia holongan, rapat ulur hita dolok tutoruan. Horas. Jangan terus keluar ya. Rohami hula-hulamu saliling oleh di rokok kamu rohami abang anggo boleh sonari ala nga hula-hulamu nahami sah lai marokok kamu boleh sonari lai di son rohami semua tuamu dohok lai muna saluk nama hami nangpe tipis huluson Otik Rabuna saya di pahapal Tuhan tama pasu-pasu Tuhamu Matutu tulang. jala songon torok ni Rabunon torok mapina permuna saluna songon hatani upasya ma dokonoku bitang narumiris ombun nasumorop anak madi hamuris nang boru betorop. Matutu. Jadi arang pula kurang berkata ale neng neku lagu hodo lagu ko tu laikon do itokon. Jadi boru merlagu tahe. Dah, boy amak boy. Boy mau dulu. Alana bolu makatai nong ulu gajak kia nau. Iya, pasti. Jadi lagu mak binain perik 3 menit. Oke. Lama lagu na pa. Tu hari-hari namang ihut burju munai tidak burju. Saya memang baru kita jumpa. Kalau aku berek kamu burju hubereng partuha dohamu pelayan di garisan Tuhan nih. Jadi lah surakku mamerek kamu dalere. Siang kiat ma tujuluanon unang niyan muba burju munai dalere. Lam tu ringgan nama muda itu mo. Oh beto unang biabang besirok Tuhami. Nah sohot to. Artinya sohot so dihaboson hot madihajuaon. Jadi ba hok madihajuaon dok matuhami itu unang birok abang beda. Tinggal honoku maito Amina tua mo inung ngaro berok kami elaku siaro horas maho ulima nipimi digombong tondiki ditupak Tuhani Tangi aku maito
Ita mardomu hasia Ihutono munawai Aku siaro pami Morhas maho Uli mani pimpi Digongkong tong niki Ditupat Tuhani Tubuh anak lakoina Tubuh sikolu Tubuh anak lakoina Tubuh aporu Sama juga mahamu di sana solu Mangalulu inariko jalan ningoru Sai hot maho di haduami Dading hoha posomi Dua pangalaho Burju-burju mahoina Marsiano pa Marsadaro hamamu Nata Burju-burju howoruku Marhadoli Asataja mahoina Borusia Songon hata nila goma da lekura Ito Sa lelengon na burju account tayo Na burju tang Pwede mo Asa roha itu tempat mudah kaya tangan kosong Selalu berisi Jadi lasio doro aku Jadi ito Ingok mahatani at kaboda ni na dua-dua Ikaw burju-burju Tu keluarga ni Waruhuda Unang be Sa ingo-tingo nahaposoni Hok mau dihatua murah Ditangi aku Maboru Berita mardomu hasia Anu ngarobe rokami Helaku siado pami Morhas maho Uli mani pimpi Digongkong tong niki Ditupat Tuhani Dua lakak koito Tubuh sikolu Tubuh anak koina Tubuh aporu Samar luga mahamu di sana solu Mangalulu inariko jalan ningolu Sai hot maho di haduami Dari kon haposomi Dua pangalaho Malo-malo mahoinang Marsia dopa Marsia jua mahamu Marsada roha Burju-burju hoitoku Masih medua Asa tajam mahoinang Borusia Asa tajam mahoina Boruni raja Ingom ma songon lagu ida Bolo anon Putar-putar hamu lagu Asa di ingot tamu tong doha taruh lagu Mau lihat ya mak Tabay mak Oh permusik nami asa diulusok kami Lain nami untuk betul nami Baik kamu ma Naubar tuh sih Di hoboru boru hasil
Borhat maho Tuha tuao Naung macalo pasu-pasu Ya Tuhani ingotaina Hatani patitai Dihohela Hela dana burju Ajari damang poruki Lumo bima muse diakada Bataki asa martada Madarna hule honi Burju mahoilang Mga jusi ado bani Malo maho amak kela Namar dongas haribe Asa sangat habina tua mo Sama sangat habina tini Gal homo Burju maho boru Mga jusi ado kami Maho amak kela Namar dongas haribe Asa sangat habina tua gal homo Horas. Mau lihat mah itu atah salah asih dolong Dison ngamar hela biar hobi dangas yang tangis nekel tau terus diberi kabu las rohak jadi pas nusok naudok nak kaning nasa liling naon hela nat tulang sehatan nat tulang saunari si betuamu nama udah inang hidup ada batak jadi aku lasir aku mengidaho ho macuruk kon ya ada uduk tuh ka tuson nang minat dunia soba apa huir cek burjo gabi ujujui mawar kon agi nak adok tepek kuman hori cek burju kok kutur dari gabi helakku nik sonari pengajar di beho helakku ka lam tabba burjum tujulan nyariot tuhami si matuam laem kopos dorong aku dah seolah nabi kelo merengau ala di masau di obereng nyon adong do hatani hala upungnya lakon tirason sapalaman obokan bobak di kuwereng ngatulu tau ko mardongat tuson seberhiit ho sisa me watto hadida hela yanum pe seber gonyo babenon nangi ikko baran do seber hoda helara di babeno ni bahasa di bae war soni ikko dokodo doi di kasih bolis jangan bolis di manang songod dia pe boru iko jual dura morak nomor rumah tangga kolam berseri dah saya tahu beda total ami asal masih berengan berbeda lo ami ale merdomu jadi sunare iko songoni do tong da baru dah molo arung natangis so belum mekel na mekel ho dangi belum bersarita ho ale unang beda alai awah sugari lo bapakmu memasak kau pasak nuti me iya ido ini perjanji aku alai ala burjuro on lu manu rebiton di report karo na ulas aku jadi kosong ni do da boruda mau lihat mak dang meredawa holamak kata ayaw tapi odone kulean helatu ho on ala huwereng do na sa liling non burjuro orang kau berjuji kan unang buat tu perjujian non huwereng nang mari sapo jala burjuro bertanya huwereng burjuna yon di tu pareretan do da bonomu molorong ada ni siahan gomo
ni tulangmu buan. Mandar di dainani mata tada matai dengan doa siang dengan dijaroh sama mandar helai Hot ulus holong alai martaka pajojori mak. Sa tabijo rajani hula-hula pasdo sonani dok munai molo hami akan maranggi kasuhut saluhna nungadus rohanamian nongan upudi ulos tohonan. Oh marpanggidom mamu. Gabe. Oleh soksoni itoku ima nama jalo pasu-pasu perdonga saripeo dohamuna sian huriai marhite-hite naposona angkia matongan tuak ka ari-ari na mangihut siang kia ma hamuna gabi keluarga sitiro matok kamuna keluarga na bahagia ma hamuna di keluarga di donga sahuta tarlu mobi matongan di joloni itu hatta alai si dohonok itu hamuna laik kudo ibotokku nama ulamura do anggon na berkeluarga asa dapot di hamuna keluarga na bahagia atongan saling pengertian mahamuna molonunga saling pengertian kamuna mudah-mudahan dapot ma di hamuna sada keluarga na bahagia sada keluarga sitiruon di tonga-tonga di masyarakat tarlu mobi ma di adoban itu hatta atong dohon nama songon hatani nama tua nama dokon asani huti hirang maina marisi godang matong asi babua badan muna matong nasora sirang saha maitu nasaur madua matutu dihamu parbusi nami asau pasak majolo ulus nami pe kamu ma nahobar tusi oke. Jadi di son hami laido itu ro sudah akabut ibutom kai om ibutom itu damukan jangan abang siang awak tua nyom sudah hami akabutom jangan adik itom siang inang uda jangan abang siang tornoli jadi lasmarohamuna majalo ulus nahapalon saya gak ma didongani Tuhan hamu di parserapemu saya keluarga na berbahagia ma hala laik kura itu kura melihat ya mak tebai ma akal abe tebai ma oh permusik nami sulmi ma baik kamu ma nau bartusi
taido. Sa judo si Tuhan ni matardimu. Sa hatamu tudolok titaruan. So ni majo sa ni hatak Tuhanmu. So kata lupa mani si judo tu madohonok Tuhanmu. Saba ni bakaray na. Ibado betu gadu-gadu na. So ngonot taon ni anak mabuha baju muna. Upa 2 lima. Daka ni banyara katatam mangisua. Risop ya muna so dari marmara. So mula pe hamu tutan perserahan ina so tuwa mabua. Upa 2 lima. Sa solo digaras. Derang mahitaw mangolo, totong mahita horas-horas. Batutu. Jadi mulai temari Tuhan. Diari na ulang matangan ini bata no maswa muna tujulan narion. Asa dohono maswa natin nama tua. Asa pinate kutur mana topi natabian. Manang tu dia pe botok kulek gumangalaka. Tu si madapotan persaulian. Betul. Asa bintang mana sumiris obuna sumorob. Anak petok kamu riris boru betorop dongamu maisar matua. Asa sa masolu ditogu tu betian 300 tongor di luar tong di bulan. Di fasa taima ulus setorok rabu ulus peherbang. Sa mahamulele mangolu bakurasan hut ma di ramoti Tuhan. Amang na balo nami. Ning pasaton na ma perhitian ita yang nami tiboto nami lain nami. Baik na ba mga nahubar tu si. Segala puji sungguh hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji sungguh hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Oh soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Oh soraklah haleluya. Haleluya. Horas. Song ni manang dia gini be. Sonari di batu-batu hatta di hitalas ni roha. Alaila ujung itao sonari. Sonari dapat mat tahun 2020. Rencana muna nariahai tahun 2025. Ima rencanamu. Alai sonari ditolopi Tuhan mai. Rencanamu nai. Alai di dia benet. Oddo sida konotta muliati tu Tuhani. Boy tersabai sudi angan-anganmu. Jadi engkau hami manglia pura tang pola saya gejang-gejang. Tolu dong konahop. Hapor seaun. Pakirimon. Haholong. Polo dapo dori kunjamu na tolon. Dapo marihamu las neroha. Dapo marihamu sitas-tamuna. Ay ngarong pakirimon. Ngarong panule. Roma pas-pas dari. Bol hal sulah na dengan pasti
di pasu-pasu Tuhan mai. Jadi itu na tuli. Kalau apa do di tiup pamui, burjuha mar hula-hula, burjuha mu nang mar dongat tubuh, baru pasu-pasu tu. Mari panggil kamu. Ido na peting lumo di ngulutau. Anggo hata na masay gudang dia na macam yang aruk peting. Alai hapor saya hamu mah hata ni Tuhan. Jala sarong pakiri modham. Ay na gudang no ang pengkang lumo ma di perdingot ta. Na mamukar matanggao na morat. Gudang rintangan. Yang arung na mulus. Gok subia di pertiwi. Alai bolo di hapor saya hamu do Tuhan ni sudah semisi di. Lari di. Ima dah horok ku Tuhanmu, dipanggil roha, badus marohamuna, asarapot sudah kapanggilhamuna. Berjuha martangia, abigena kibarita situero di huriye. Jadi ima behudiu, ima alkitabi parroha jala para teseho. Asarapot diho dus niroha nampak keluarga. Soalnya pada horok ku dangi, jadi belotung rope haminai. Anggona kaulos sa aron. Kaulos ni beret don. Alang kaulos itot di sa Tuhan itu. Apor saya mah Tuhan. Oni mara dia sarong kok dalan na persatan nama ko kata itu. Iben na ba na arong ulus. Ay sa tadi teh kok mana? Ngatur tak. Jenggot wal kan. Jadi soni mah Dio ang giniba, so ni marang anak niba. Asang dia tungsu dia pa namin ng to, las marani badamu, las marani to di bubuk mari tong-tongan ni rumah tangga. So ni mahata sa kami. Dia bolarok kata itabay, itabebe isa lagi. Jadi nakani seburu ati. Sa tari dah itabere. So ko ang gia. Itabere imana, bay. Sa tari dah itu maksud sudah. Bere ni tulang tokak peribet kan? Berdomu saya musik kalau di mana ada periwet tersebut itu tulang purak kan? Jadi itu sunat tulang. Jadi mulai ada di Tuhan di pertikian nadenggan di pertikian naleh di bagasa tikiot di bagasa sadero majalo paso-paso pardonga sarepio kamu sebagai joron itu hatai. Yang paling penting gabe tongkat dan pelita di perumah tangga muna firman Tuhan Nabi dege muna kan siapa pilipia teh. Ima pahusor-kusoramu di bagasar rohamuna jala ulau kamu nongi jala hatani Tuhan nama dokot di Matius onom ayat 33 carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu jumolo malului harajaun di debata dungi patabahonon nama aka odeng Tuhamu ahmai aka paso-paso ni Tuhatai bolo berjuhamu martuhan songon hatani napinasahat namin nong asodalan di tangyang nami Tuhamu na dua gajang matong barita gabe, gajang barita horas, do ulo si torok pinopar, torok matong dihamu, pinoparmu tujulan ni aron. Dohonon nami masong kata ni nama tua. Pinatiko kujur ma dito pinitapian, tu dia betok kamu dua mengalakka, setusi mahamu dapotan persaulian. Bitang narubiris, tobun na sumorok toho di dolok di purbatua. Anak petong dihamuriris, boru torok, jala donga muna matong satu saur matua. Sahak solu, satu batian ni tigaras. Nunga sahat di jalo hamuna paso-paso pardonga sarepeon do ada batak sesa matung gabian jala horas-horas hataki hata daban jadi pita mababatua godang tak jadi amang pada nami namalo pasahaton ulus di badang mahami do tangyang nami pasahaton ulus ni todi bedamang ma godang nahu bartusi Ate
Bawaku masonari. Molo tubuhku boru 5. Molo dah hadir nak kaning toluma. Jenya 2 nai berhalangan nauli nasida. Laos dikirim do kadona. Molo tung suro pe badanna angko pabainan nai roro ranggida sian haham akabaribamu sian pangarat tuanda. Susadia piona pinasanya kakang mi. Saya tuhat di batama manggohi pasu-pasu nada inangda. Des, nyon, siapa argada? Pesanna, sayon, roho tujabu. Karena 3 tahun kau di rumahnya, kau tak pernah datang. Tidak jauh Tanjung Anom dengan Kampung Lalang. Oke, ini pesannya. Om Madah, Dang Gida, selamat berbahagia, pesan dari Bang Arga sama Kak Arga ya. Oke ya. Tu bapak tuaku, dia bapak tuaku, bapak tua parpele ini dia. Do inang tuaku, dohot aka abaku di pertuturaku. Jadi itu kebetulan melakukan pendatang do di hutan. Alai namang amayau kan bapak tua do. Kebetulan dang adong be bapakku, dang adong be omakku. Itu pala hupak sahon itu upaima jolo pestame. Jadi suatu kehormatan tu ibotokku bahwa molo diberi kodo mulai ro sampai duduk di halaman ini prosesnya itu namanya dinamika. Ada canda gurau, ada emosi, ada dan lain-lain. Alai molo nggak berlangsung dengan baik, itu namanya proses dinamo. Jadi hidup ini kalau ada persoalan itu namanya dinamika, kalau sudah berjalan itu namanya dinamo. Jadi hoi toku, molo binereng kan bebatua parpelet dong, jalan akin dong domat dokon unang tirason. Jadi molau itu percaya doma mereko sejak kutada naburju doho. Jadi pesan paling penting moral dari saya itu, jaga kehormatanmu untuk menjaga kehormatan keluargamu. Yang kedua, hormati ayah dan ibumu maupun keluarga suamimu, asa dapat berkat kau itu. Jala panjang umurmu, itu sesuai titah. Jadi, idona paling penting sanau itu, jaga kehormatanmu untuk menjaga kehormatan keluargamu. Jadi songon nyedok new pasar itu, alanau anak Melayu dau, lahir di Tanjung Balai, magodang di Lampung, jala mangarato di Tangerang. Tubuhan lak-lak mena, tubuhan sikoru di hutani si Jakeus. Tubuhan anak moh itu, tubuhan boru diberkati Tuhan Yesus. Songon ini mak, kubasa emak tu Sabor nami, waduh. Berbahagia ma delekonang iwotoko. Dison itu le rodo hamisian hula-hula muna namarhangi paparan itu sumanipin nang uduk ni doho paribam. Jadi di suatu tu adong do itu dibuat kami ulus negajang. Hatani uluson arong do hatani pas nama dokon napurat di bagas tagan ulas di bagas sundi. Kami doang kau mengulusi badan, ale Tuhan taruh nama mengulusi todi. Jadi itu nyon uluson nagajang dong, doh sitoro rabu. Anggiak matu tujuh non, gajang mangurmuna nanggawi sitoro pinopar. Dona mesong hatani pasan madokon, taki jala hualang garenggang jala garege. Tuan anak mahamu pertahi jala ulu walang, tua boru permas jala pareme. Bitang na humiris tuopun na sumorop, anak petung riris tung boru petung torop. Ador haduk kama togu-togu ni lobu, ador haditi ma togu-togu ni horbo, pepeng saur ma tua mahamu mangyabing-abing pahopu, satu namar nini, satu namar nono. Tutu. Jadi soalnya apa nami, neng pasaton nulus nama kami, tiwoto nami nang lain nami, badang ma godang na obartusi. Ahai coba songon na tabu duwe.
Oh burung nyanyikanlah, itu rame coba jo. Iso tak iso. Odis, adong, dak sanga manuhor ni kuro. Kado ni, itomon, asa teri dan nailiat dah bah, tuhor omak tua, kado tu itoki, bahat dan simpatawin nak di, uli maroham manang, apa tu orang sian ni botongon, lomok pada boruna. Oke, bermusik, bajo, oh burung.
Rodo hami doang muna doang di bapa sistem kan. Ima dinang bacalo parboga so perdongan sari piyok kamu satu hatta mariti na posonay. Ang giya ma asironi tu hatta sa hapon may tuha muna dua te. Dohono ma cepet-cepet dohono te. Dohono ma song kata di pas-pasuan. Dikijang may narirang ditoro mo par gonggoman. Badan di hamuna dua mana sudah disirang. Tot di muna ma masih gonggoman. Upa 2 ma pinati ko kutur ma di dulu di tapian. Tu dia hamu mangalaka setusi ma hamu dapota persaulian. Upa 3 ma sahat masulu sahat matulabuhan. Nunga dikar hamu ada muna. Sau ma hamu gabian jalan di pasu-pasu Tuhan. Soni mahata siak kami doa muna step. Jalan songoni ba ito? Sesuai doa anggaran dasar takan. Gati di parbuepir. Upat pahami do dapat tu baru jadus di rohatta. Oti penon na pinasahan di doa muna sistem. Las maroham itu ane. Sesuai doa anggaran tadi. Ngabe? Badu kata be kamu? Dapola be. Ah jadi permusik nami. Sobat saat kami ulus otu perkelongan nami. Do sedongan anak bama. Godang na opartu sih. Dua-dua sada silop pakarung 2 silop papuli. Mongolotung sahala penamaka tahun. Luhut mahita dapota luli. Gabe majalah horas. Tapuji matuhata di dengan bahasa dohot asini rohana. Lumobima di partikionon. Di bonani tahun 2020 onomon. Nama morusi dari bagasan lasni roha. Alani i tamahita madok mauleate. Di hamuna keluarga besar siahan. Lumo bima di botokku, ide botokku. Dohot lekku. Dia. Iya. Lekku di botokku, puji Tuhan. Di tau para siano, bui merlasni roha kita. Di lasni roha munai di pasata muna Tuhani. Si lasni roha. Marhito di ulot tesaderion. Diberi nami nama jalo pamasuk-masuk pardonga saripeo siap bagas joroni Tuhatta. Tumacaila situ turohatta. Alani i asima rohani Tuhan. Di pasu-pasu rumah tangga ni bereo. Si buat tua si buat sangat tujuan ni eron. Taba lasni roha di hamuna. Hasihato do gajang ni umur. Di dokna tua-tua aduh hadu ketugu-tugu ni lobu. Aduh hati ditugu-tugu ni horbo. Nang soruma tua maho lekku doho ibotokku. Tujuan ni eron. Pairing-iring pahopu satu namar nini saat matong tu nama. Matutu. Mau lihat ma. Di naung mga jalo pamasu-masu pardonga saripeo kamu siapa kesejoran itu hatta. Sau na pinarsita ni rohamuna. Alani itang yang nami tu hatta di bata. Nunga tung takasu bagi hami diakka. Nauli na denggan. Pos roha. Di namamu kapar rumah tangga kamuna. Rumah tangga na berbahagia na marlas ni roha. Si buah sangap si buah tua. Di marga halawa do marga siahan. Alani i sanggia ma di pasu-pasu tua parumah tangga muna. Tubuh lala tubuh siko di dulu ni purba tua. Tubuh anak tubuh boru donga muna matong satu nau saur. Dakani arirang pihak di tongaonan. Pada muna na sujadi sirang. Ton di muna marsi gonggoman. Molo nunga marsi gonggoman. Berhiti honi pasahat tu Tuhan. Tuhan akan memberkati. Apa yang kita minta pasti nih kasih. Pada saat ini Tuhan memberkati pemberkatan daripada gereja melalui hamba Tuhan. Maka dengan itu serahkanlah segala kekuatanmu kepada Tuhan supaya Tuhan
menyertai dan memberkati perumah tangga kalian. Alani sahak matutu nauli sahak na denggat diulau tasadarion. Makira senado maju senado dia kasih las niroa. Marhitihoni sahak masudi dia kasih las niroa. Pinatikon hujur tu topi ni topian. Tu dia hamu nama alaka saya tu si madabot dia kapar saulia. Atau di partikionon. Macailah situ tu rohanan. Tang yang disaluhut tu hamu nana dua. Puji Tuhan, Tuhan memberkati. Dan pasauton disaluhut nadai nangda. Saat-saat disolu, saat matu vortian, tohok di rodang di bulan. Nunga saat diulau to sadarion. Leleng maham mangolu, saat matu banggabian, jala totong mah. Atong dipartikun, akas siluan di tangan nami. Saat naik, abang berkura, ibu kami siluan di tangan nami. Ulus sudah gajang si torok rabu. Si gajang umur hamu, si torok pinopar di pasu-pasu Tuhan. Asa gajang barita gabi, gajang barita horas, bagion nami, tujuan nero syak kamu. Ima, silas ni rohanami. Atau stiti masih kau pahudong balas di rumah. Morotung sono pesiluan di tangan nami. Lasro hamuna tudah debatama na manggohi pasu-pasuna. Bahamang buru harus sidohono. Mau lihatin matulang. Pita kudang tate. Amang, golas ni rohon nuai. Baik jo mang golas ni rohai amang ate. Video bakku, sangat dua bakku, mana sungguh dia be, ati serta video apa nak kabar video apa tulang nak. Tapi mahamu di sudah na akan jodoh nami, sungguh nang itu nami, dok lain nami sudah kau bulan nami, terlalu mobi tu pere nami, kamu na dua, dah? Sonari ngai dalam tok kamu pada temu na sude bere ngagodang pore sanak kana dua-dua sak na gereja jala ima ibak kamu tujabu muna dalam modal muna untuk kehidupan na dengkat tuna jolo dah selamat mahamu berbahagia dah olah ni doha ta janau tulang muda. Oke malah tadi bang ni bang bye mama golas ni rohai. Todas viroja
Maulia tema di hamuna gijak satu toru siat toru satu gijak nungata kasbe di idahami holong ni rohamunai na Mariana koni di papatar hamuna do holong ni rohamuna na mangalehon akahatan nauli barita nauli marakup hata pasu-pasu los diwak kamuna do di pitani tang yang nuna asa tung sibuan barita sibuan las ni roha iya nakotaun sahak matulang nabasa tulang naburju dia katang yang pangiduam munai di manangi matu hata bidang matutu bigiota barita horas gajang barita gabe disikaknya kasih las ni roha munai tulang las roha nami ope merpangiduam kami songon nahudok nakking di hatani meme munai dona wingot tami takas dak sudah budung molope sosakok gabi balia alai Roma hami tulang marsob basa puluh jari-jari uduk do si majujung molope si patu paun asosa dia las marohamuna tulang nabasa na tulang paboroha majohami dohot si ribur-riburi dia manur ribur rahim majobat
jadi songonima tulang na burju. Gabe emang Bidahami do, pabena munai. Anggo hatamuna saya ditolong do. Alai pabena muna tung digijang do. Pola do song padu konekan na betua, nihutuna daka-daka manghutaka ibing-ibing. Manotor hame kahula-hula muna suri. Totong manghut do hebik. Alani, di tangyang nami, ang giatma. Di pasu-pasu di batasi zaman utang muna. Marno pigad masih zaman utang muna, di pasu-pasu di batama damu. Ay paso dah kacuri pasarian. Matutu. Las marhamuna na pasator, di pas mahami na majaro. Matutu. Atong doon masongan hataris dia tua. Asa pormo na udah ni siya gijang do hararona. Sile hole muna ya kabere na boru. Siya tuhat tama balosna. Matutu. Ini apa don nami? Goy amu atulang. Atong song ni mamang paruar pergusan. Jadi susu perlu pernah tabu. Ala nung ngasih kau hubek kami. Hata na uli hata na rin ka tuparkelingon nami. Asa tinahu may netio binatu panuhatan. Lau pangenggan di boras. Beda bang masih tiru-tiru asahatan. Asorok kami horas-horas. Jadi ada orang sesahat ulah partikian tu si abang baru nami waruhu ati adong dope na orang mengkora hami dia kaorong ni hula-hula adong dope tiki hina marah jadi tikion hupasahat tami matuhamuna abang baru nami waruhu Ibagas sadarion iman na jalo pamasuk-masuk kamu dihitungani Uria manang na gereja nakin bere. Jadi ison ami tulang muna bere atung ya kalaupun nggak hadir kami semua di sini ya mungkin aku aja yang hadir di sini jadi maklumlah jangan dibawa ya kayak mana lah dibawa enjoy aja itu namanya juga banyak halangan apalagi kalau di kampung sekarang lagi musim banjir kan. Ya kita maklumilah. Jadi walaupun kami cuman di sini beberapa, jadi jangan nanti kalau dibilang di sini jangan menarika katanya kan. Ya. Jadi itu kami juga sangat bersyukur ataupun berterima kasih ya pada hari ini bisa kita laksanakan bagus. Jadi yang kami minta juga terutama sama bere kami nanti kalau udah siap pesta kita ini, kami nggak memastikan waktunya, kami nggak pasah kapan-kapan ada waktu, ataupun sekalian piknik-piknik ke tonggeng ke Silalahi, singgah ya ke Seribu Dolok. Apalagi baru kami belum tahu dia di mana tempat kami, mana rumah tulang, ya. Jadi itulah pengharapan kami. Jadi seterusnya ay molotungna kurang denggat perroh nami pembayaran nami anggo dong nasila pati kesalahan karena manusia itu tidak luput dari kesalahan jadi hanami meminta maaf jadi anggo hatana lain au dan pala saya tu siapa lagi kecang marsa makatai sona pala buat tu si sangonima atau si dokonok dong pomuna kamu jadi gini. Jadi ison pasaton ulos kolong dohami bere jadi hatani ulos namion ulus si pamalas daging pamalas tondi saya hokma perumah tangga muna ipas-pasu Tuhan panjang umur panjang dari aima guarna ulus namion kain panjang murah-murah murah rezeki panjang umur sangonima hata nami mauliate ben asai baik pada saat kami ulus nami baik kamu main musik naina hobartusi mauliate
Jadi mau lihat mah di hamuna raja di tulang nami, raja ni hula-hula nami totong silalahi. Nakin hupangido dung ya peo kamu lo solong tu anak doh parumain nami mabere munaon. So majolo hamu di tepak muna. Ope dihita saluhu napa paran ni waruhu. Lengkap kita sudah? Nga. Unang gabian nongan upaido si paido haperang lengkap kita. Jadi sawanima di hamuna raja di tulang nami silalahi, hula-hula nami totong silalahi. Raja nami di napasaha ulos sorong kamuna. Nungatung las roha nami di haroromuna di bagasat tikiot. Tudos masong padoham munai. Molo pesok kolanok kamuna ro di bagasat tikion. Ami pe totong kolas roha nami tarida totong di bekamuna ulimuna namar kelengi. Ope raja nami raja di tulang, raja di hula-hula. Tamado hamiro lau manob-manob bahamu asa mangarade mahamuna. Sok di bapak dohan nami. Jamuna parmusi nami. Asaroha mi pada botol raja di tulang nami doh hula-hula nami. Baik damang godang naho partusi. Sekonima di hamu tulang nami suang-suang makanauli. Mauli ate on ulos nami sigat jang rapuin na say gadjang mo sa sudi terlebih hamu say hokma permotang komuna tu sahat namar nini namar nono halani baik kamu maguna nga say pasat tami ulos nami on manugu dari nami tu jamu boleh Nga, asa boy tahu ti ulot ta, malonunga.
Alalau sipul nama ulau tahun satokin na. Itu dia lah. Bapak di Sikabe sia si horbo. Dah, besar dah kilau pakon. Ni adon ni. Bapak di Sikabe roto sia ni puang.